Assalamualaikum, kok salam Malaysia Madani, bersama kok Muhammad Azmi diyam abar ai bajo 23 Ogos 2024. Sektor pertanian ngero na di bok-bok ta ekonomi laat. Uleh e belia kok pen golongan petani perlu pengen kemahiran kok pen ngelengkapan diri engkok pengetahuan sekait pertanian. Setutan kok e Menteri Pertanian, Perikanan kok pan Industri Makanan, Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan, nok golongan belia supaya nuut endiam latihan kok pan projek inkubator Pusat Latihan Pertanian Bersepadu Putatan. Barak ni projek inkubator e mekitoan masa munda sektor agro makanan anu alap kok pan buli kok kolek pendapatan graduan lebih 100,000 ringgit. Beliau berucap sampangan maidan konvokesyen kali ke-28 untuk program Sijil Keusahawanan Pertanian Bersepadu sesi 2023-2024 Pusat Latihan Pertanian Bersepadu Putatan ta Kota Kinabalu. Teks ucapan ni benoso oleh Pembantu Menteri Pertanian, Perikanan kok Industri Makanan MAFI, Datuk Hendrus Anding. Sadangan untuk muat kelas tuisyen kok pen kelas tambahan untuk sekul tenak kok pen langa akan beneran ta perintah laat sebelum binuat. Pembantu Menteri ta Ketua Menteri Datuk Ruslan Muharam arak, pencapaian pendidikan pelajar sentiasa pinadau terpasok no pelajar ta tungan meluar bandar Sabah. Barak beliau, PKE pan ngeruo anu un endiam pelan hala tuju Sabah Maju Jaya, diam nabangan gai kulek keputusan pelajaran lagi alap. E entedopan kulek mesikot jurang pendidikan antara bandar kok pan luar bandar. Kita di peringkat kerajaan mungkin akan memikirkan solusi macam mana cara kita membantu anak-anak murid kita di peringkat sekolah rendah di kampung-kampung ini. Mungkin kita cadangkan ataupun kita melihat mungkin kita akan ada satu solusi. Contohnya mungkin dalam satu buah sekolah tu kita ada sekurang-kurangnya tiga orang guru. Bukanlah guru tetap tapi sebagai sambilan, sebagai tuisyen lah. Datuk Ruslan anu pan puk Dewan Undangan Laat ADUN Lumadan, tenemuan pengabar bojo maidan pemetekuan skim tabangan khas ta Sekul Kebangsoan Ladang Lumadan Beaufort. Seiko 168 orang pelajar leka telung buak sekul iono SK Lumadan, SK Bukau, kok pen SK Karangan, nerimo tabangan ngeruo keperluan sekul, dokon kok bik sekul kok pan seranta nulis. Tabangan dokon kok begitu tu kulek ngurangan beban kos pembelian keperluan sekul selain dia ngempastian pelajar sekul kurang bengen kemampuan, bengen kelengkapan pembelajaran. 25 tahun boi ngagat, jomo Kampung Tamalang Along 2 Bakau Beaufort, pemepusan ni akan selasai amun penangunan empat jembatan konkrit lupus penok ni nijangka entorong buan tu. Jembatan konkrit berego 200,000 ringgit tu akan muan kelapan ta lebih 600 petemban, khusus ni pelajar, pekabun kok pan komuniti kampung. Pembantu Menteri ta Ketua Menteri Datuk Ruslan Muharam marak, engko uni jambatan konkrit e akan mesanang petemban muasil tani gai, anu dikau-dikau ni tungan luman, anu pan un ta kampung e. Sudah tentu dengan adanya pembinaan jambatan konkrit ini, dia menggunakan konkrit satu jangka masa yang agak panjang. Dengan adanya kerajaan kita pada hari ini, sedikit demi sedikit kita akan selesaikan isu. Bukan saja isu air paip, air bersih, bukan saja isu jalan raya, bukan saja isu menara, tetapi jambatan konkrit juga adalah satu isu yang perlu kita akan selesaikan mengikut peringkat-peringkat lah. Beliau anu pan puk Dewan Undangan Laat ADUN Lumadan, tenemuan pengabar bojo nandau tapak penangunan empat jambatan e. Kos penangunan jembatan e tenanggung oleh pejabat ADUN Lumadan. Sebelum e, Datuk Ruslan nut meteko skim tabangan khas ta pelajar anjuran Kumpulan Yayasan Sabah Zon Pendalaman Selatan ta Sekul Kebangsoan Ladang Lumadan Beaufort. Diom pekoro ali Datuk Ruslan marak isu liud temenung ta Kampung Tamalang Along 2, Bukau anu pan puncak ni lekat ta sistem peparitan aino selasai engko mersi suang. Nut senelasai isu bekalan buek bersih kok pan talian internet. Sambutan Buan Kebangsoan ta peringkat sekul buli nonom semangat patriotisme ta kalangan pelajar. Puk Parlimen Tuaran Datuk Seri Panglima Madius Tangau marak, engko uni semangat sayang ta melatu seraminan jati diri gai. Tarang Datuk Madius, ian anu penting iono pengeratian terodop sejarah Lau Sabah selain tanggungjawab ngirap Jalur Gemilang. untuk menanam patriotisme di kalangan generasi muda. Yang paling penting itu bukan setakat mengibarkan bendera, tetapi penghayatan sejarah. Sebab itu, pada tahun ini bagi Sabah, khususnya Kerajaan Sabah yang telah mewartakan 31 hari bulan Ogos sebagai Hari Sabah, penghayatan terhadap sejarah itu sangatlah pentinglah. Datuk Madius tenemuan media bojong rasmian program Jiwa Madani Sampangan Kembara Merdeka Jalur Gemilang KMJG 2024 ta Skul Menengah Kebangsoan SMK Tamparuli. Aktiviti dokon kok belagu patriotik, moso buk pasal sejarah Malaysia, pertandingan pakaian tradisional, kok pan deklamasi puisi, antara alipan kulek muan sokongan ta pelajar untuk sayang ta negara kok pan merot semangat perpaduan. KMJG betiru narusan pelanan konvoi ngogo ta daerah Kota Belud. Rakyat Sabah penau ngendak kok pen ngerati erti sebana sambutan Elau Sabah anu nirai setiap 30 dembangi Ogos. Pembantu Menteri Pertanian, Perikanan kok Industri Makanan Peto Gali mara, tarik bersejarah tu perlu ningotan kok pen terati lek semimon lapisan masyarakat. Peto anu pan pu Dewan Undangan Lahad ADUN Inanam mara bege semasa taklimat maidan pemetukan bendera Lahad Sabah, sampangan sambutan Elau Sabah, ta Kota Kinabalu. 20 agensi nerimo bendera Lahad Sabah, antara ni teposok no Dewan Bandaraya Kota Kinabalu, Majlis Perbandaran Tawau, Majlis Perbandaran Penampang, engkok pan dedangai agensi endiak Kementerian Pertanian, Perikanan kok pan Industri Makanan Sabah, MAFI. Dio mengedayagan lagi sambutan Elau Sabah tahun tu, Peto mau bangan jomo untuk besomo-somo ngirap bendera Sabah merumah, premis, pejabat engkok pan ta pengedua masing-masing. Pelan Transformasi Ekonomi Bumiputera 2035, Putera 35 ngerua dikak pelan inklusif kok pen buli mesikot ketioan antara wilayah ta latu bok-bok ni ta diam ekonomi. Naib Chancellor Universiti Kolej Sabah Foundation, UCSF, Dr. Rafiq Idris mara, epen mekituan komitmen perintah diam muat perubahan untuk masyarakat Bumiputera ta seluruh negara. Beliau berharap pelaksanaan Putera 35 secara sistematik kok pan efektif kulek malap metio kok pan mepenik pencapaian ekonomi Bumiputera Sabah kok Sarawak. Epan teposok no mesikot jurang ekonomi antara wilayah, mekebiak infrastruktur, mepenik pendapatan, ngurangan insiden kemiskinan, akses ta perkhidmatan pendidikan, kok pan kesihatan bertaraf dunia anu lagi alap. Saya yakin dengan adanya pelan ini, dan kalau secara spesifiknya Teras 3 ada memperincikan tentang Sabah, dan dengan ada 41 ikhtiar disebutkan di sana. Pada saya, kerangka ini sekiranya dapat dilaksanakan, ianya berpotensi untuk mendekatkan jurang antara wilayah yang ada di Sabah. Dr. Rafiq mara peluncuran Putera 35 anu senempurnaan lek Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim Senin limpas. Metagap setiap jomo untuk ngawal kesihatan, kesejahteraan kok pen diam mempenik kualiti keluman, ngerua misi pemukaan dembuak pusat penjogoan kesihatan berteknologi ilanga anu ke-46 ta latu. Epen ngerua pensikotan integrasi kok penjogoan kesihatan anu pen nedion perkhidmatan terapi bertaraf dunia kok pen canggih. Pengasas dembuak pusat penjogoan kesihatan, Profesor Datuk Seri Dr. Mike Chan mara, pusat epan berfungsi sebagai hub untuk pelangsungan kok pan penyelidikan pendidikan kesihatan. E entedopan dio metangun sektor pelancongan kesihatan lat. We want big spenders in Sabah. That is the way to increase the tourism industry. I was telling a lot of people that don't just have visitors to Sabah. People don't spend, but they just visit. We want them to spend the money. So this way we can help the hoteliers, we help the association, we help the travellers, we help everyone, and we develop the economy in Sabah. Beliau tenemuan media boijo perasmian Pusat Penjogoan Kesihatan anu pan senempurnaan oleh Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Hajiji Noor ta Kota Kinabalu. Amalan ngedermala perlu pinejadi sebagai budaya keluman sihat ta melatu. Selain mentuk masyarakat prihatin, pekoro alap tupen kulek nabangan nelamat iko nyawa, khusus ni pesakit thalassemia. Semasa tenemuan RTM, pendermala berharap lebih iko bangan jomo khusus ni belia pelua ngedermala. Untuk hari ini kali ke-40 lah. Mungkin kalau siapa-siapa penderma, dia ada buku ni. Lepas tu di belakang sini dia akan ada dia punya terma-terma lah. Kalau macam 1 hingga 15 kali, dia akan bagi 3 ke 4 bulan rawatan percuma begitu. Okey, menderma darah ni cukup bagus dan yang paling penting dapat membantu masyarakat di luar sana yang memerlukan darah, sebab kadang-kadang bukan semua darah di hospital cukup. Jadi di sinilah peranan kita sebagai masyarakat untuk membantu orang di luar sana yang memerlukan. Saya menderma dalam 10 kali sudahlah. Saya terpanggil sebab untuk kesihatan diri saya lah. Dengan menderma ni baguslah untuk kesihatan. Kempen derma darah ni baguslah. Jadi saya mengeru masyarakat di luar lah. Jika ada kempen ni datang. Pelarasan gaji untuk penjawat awam laat akan buat Perintah Sabah. Setutan pelarasan gaji penjawat awam persekutuan anu boi niumum Perdana Menteri Jumaat limpas. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor marak, epen akan binuat sebiak engkok formula boi niumum lek Perintah Madani. Kita memang akan selaraskan pembayaran gaji mengikut apa yang telah dirancang oleh Kerajaan Persekutuan. Jadi kita akan bayar mengikut apa yang telah diputuskan Disember. Datuk Hajiji marak begian ta pengabar boi jong rasmian pembukaan dembuak Pusat Penjagaan Kesihatan Teknologi Langa atau Kota Kinabalu. Selan pusat e, Datuk Hajiji diam ucapan ni marak, pembukaan pusat epen akan mepenik lagi sektor pelancongan kesihatan laat tu. Perkhidmatan anu senedion ta pusat epen buli ngejadian Sabah sebagai pusat petuasan kesihatan betaraf dunia. Begino abar Ai Bajau kemop tu, aku Muhammad Azmi, Malaysia Madani, Jiwa Merdeka. Assalamualaikum.